Ruben, fel mae'r boys yn edrych ymlaen nawr ar dechrau'r tournament? Mae'r boys wedi bod yn treulio'n galed nawr dros yr wythnosau diwethaf a mae'n edrych ymlaen i'r challenge sy'n dod, y 3 gêm galed a falle bydd yn dda. A ti'n edrych ymlaen at yr her sydd o'ch blaen i chi? Gwneud y gorau ni'n gallu, really, chwarae fel ni wedi o'r blaen a 3 gêm anodd iawn, enwedig sydd newydd ar diwedd y tournament. Mae'r boys yn edrych ymlaen. Ydych chi'n edrych i gael ymlaen o'r 6 gwlad yna, nath chi'n neud mor dda yma? Rwy'n credu mae lot o pwysau yn o'r boys oherwydd ni wedi gwneud yn dda, ennill y camp lawn yn y 6 gwlad, ond mae'r boys yn edrych ymlaen at y gemau a maen nhw'n fel level-headed hefyd a gobeithio ni'n gallu gwneud mor dda ni wedi gwneud yn y 6 gwlad. Nawr Iwerddon gyntaf, nath chi giro nhw yn y 6 gwlad yn amlwg, ond maen nhw'n dipyn o her i ddechrau'r tournament, na dyn? Ni wedi gwneud gwaith cator rhan nhw oherwydd ni wedi chwarae nhw o'r blaen hefyd ac ennill, ond bydd yn her enfawr oherwydd maen nhw'n tîm dda, gobeithio ni'n gallu gwneud beth ni wedi gwneud yn y 6 gwlad hefyd.